Pamiarsa, pakantenan pasisi Sanur nenten wantah nyuguhang kaluihan alam, nanging taler ngunggahang kapurwan spiritual. Silih tunggilnyane ring Pura Dalem Segara, pura unik sane magenah ring tengahing segara ring Pantai Karang, Desa Intaran, Sanur. Kawentenan pura inucap nenten sida setata kapanggih, Pura Dalem Segara wantah munggah yening toya segarane nyat, utamanyane ritatkala pangrauh bulan purnama, kramane sida manggih kalih penjor sane majujuk ring tengahing segara pinaka cihna genah pura punika. Nenten sakadi pura ketahnyane, Pura Dalem Segara ten madue wentuk wangunan permanen, nanging wantah ring niskala tur kapingitang, kawentenan Pura Dalem Segara mapaiketan sareng pamargan raja saking Pulo Madura, Jawa Timur, mapesengan Arya Kuda Pinolih. Kacaritayang, Arya Kuda Pinolih naenin ngamargiang upacara nebus dosa leluhur ring gumi Jawi. Ring pamargin inucap, raris ngundang para raja sajebag Nusantara antuk rauh rumasuk Raja Bali. Wusan pamargin upacara, Raja Bali raris mantuk ka tanah Bali, nanging ring pamargin inucap, keris pusaka duen Raja Bali ulung tur ical ring tengahing segara. Arya Kuda Pinolih raris nunas lugra majeng Raja Bali antuk ngwantu ngrereh keris punika. Ring pangupaya ngrereh keris inucap, Arya Kuda Pinolih kawantu ulam kokak miwah kucul, raris keris prasida kapanggih ring tengahing segara Pantai Karang Sanur. Pinaka cihna antuk nyinggiang ring cerita inucap, genah kapanggihnyane keris punika raris kasuciang dados pura sane kawastanin Pura Dalem Segara. Dalem Madura pun karena sudah menemukan keris, membuat perjanjian juga di depan Dalem Bali bahwa satu, beliau tidak akan mengkonsumsi daging kokak, daging ikan kokak atau kerapu, dan juga daging ikan kucul atau barakuda, karena kedua ikan itu yang membantu beliau. Sebagai balas bukti, beliau tidak akan mengkonsumsi ikan itu sampai ke keturunan. Sampai sekarang kami pun tidak mengkonsumsi ikan tersebut. Kemudian beliau juga membuat bisama untuk membangun parahyangan. Satu di tengah lautan, satu di Alas Mimbo itu sendiri. Kemudian, singkat cerita, sudah selesai beliau pamit dengan Raja Bali, kemudian menuju ke pembuatan pura di tengah lautan. Maka terciptalah Pura Dalem Segara sampai sekarang. Made Sudiana ngwewehin, Pura Dalem Segara taler kanggen genah antuk nglaksanayang tradisi ngaruh nyabran purnama kapat olih krama Madura Intaran Sanur sane pinaka pratisentana Arya Kuda Pinolih. Yana miwah Dek Putra, Bali TV.